nagrywa. No tak, ślicznie. Ślicznie. No, pokaż. O tak. No tak, ładnie. O, ślicznie. Tak. Tak. O, tak. O, pokażemy. No, jeszcze. A, pokaż. No. Czekaj. Czekaj. No, o tak. Tak. No, jak ładnie. Ładnie, tak. No. Tak. A teraz pokaż wszystkie. No. O, pokaż. O, tak. No, masz. Już wyłącz.